نشوفو في les specs واش مازال عندنا. Normalement هاد les points كامل رانا درناهم، لكن كي نشوفو الكود تاعنا نشوفو كاين باللي ال author درناه une chaîne de caractères، ال author درناه une chaîne de caractères. نتصورو باللي جانا صاحب المنفعة ولا قال لنا نسحقو ال author يكون يقدر éditer his biography edit his، نقولو his biography pour le moment. هذا واش نحتاجو. اذا ما بقاش كي نشوفو هاك تسمى l'auteur عنده biographie، ما بقاش une simple chaîne de caractères ولا simple string هنا. اذا في هذه الحاله toujours نبداو في الموديل تاعنا راح نزيدو author. Author test، و bien sûr نقولو ال author عنده full name ولا first and last name عنده هكذا، ويقدر يديتي biographie، عنده biographie، il peut éditer la biographie تاني. قلنا نبداو toujours بال test، نديرو namespace class عندنا author test extends test case. Voilà. إذن public function نديرو it can change ولا edit its biography. بدلنا شوية la nature تاع ال test هادي، نقدرو نكتبو تاني هكذا، لكن لازم نديرو annotation بلي راهي test بال commentaire هكذا باش نقول هاد la fonction راهي test. يعني كيما تشوفو ما تبعتش la même convention باش نقول لكم بلي نقدرو نديرو عفسة أخرى. هنا نديرو author، إذن author named نقولو شريف ما ال author عنده الاسم واللقب. معليش ال biographie ما تكونش ال biographie ما تكونش مهمة pour le moment، لكن الاسم واللقب هما l'obligatoire، لكن هذيك n'est pas required les biographies، mais يقدر يدير لها ال edit une fois يكون عنده compte. هنا نرد edit biographie some biography for the author. إذن نقولو this assert this assert true باش نكومباري واش ال biographie قادرة تكون. Assert true author has biography. نروح واش دار لي author not found، لكن ال author تاعي ما نحتاجوش هنا مع les tests، نحتاجو هنا في الموديل. نجي في الموديل ندير له author.php، كيف نجيب فقط هاد ال namespace هنا فيان. نديرو class author، قلنا private string first name last name، وقلنا biographie. Comme biographie مش obligatoire في ال PHP، نقدرو نديرو بلي nullable هكذا في ال PHP à partir من 0.4. نديرو private function كيما درنا construct first name، هذه قلنا راهي chaîne de caractères، après une autre chaîne de caractères last name، وقلنا هذه biographie راهي nullable، نديرو لها null، نينيسياليزيوها this first name equal first name last name. Biographie هكذا درنا la construction. لكن عندنا la méthode statique اللي هي named constructor، public function قلنا named تسمى يبدانا غير بالاسم هو اللقب، named comme راهي هنا نقول له return new author first name and last name tout court. إذن ما درتش function، هنا نقول باللي تروتورني لي author bien sûr. دار error author not found، oui مازال ما جبتهاش في ال test. Voilà alors edit biographie ما تيكزيستيش. اذا نجي نقولو public، نديرو la méthode تاعنا الاولى ولا ال behavior تاعنا الاول edit biographie، هنا chaîne de caractères biographie et tout simplement this biographie est égal à biographie. بطبيعة الحال مش راح تجوز، ما عنديش une autre méthode اللي هي edit biographie call to undefined edit biography. أنا درت this ما درتش author. Voilà هنا une autre erreur اللي هي has biography، has biography public function has bio return this biography différent not null. هذه بالنسبة لل author. ندير هنا ال getter وال setter. إذن ال post تاعنا يحتاج maintenant ال author. ال author ما يبقاش une simple chaîne de caractères، نروح نكتب له ال test. اذا ولا بلا ما نكتب ال test كيما ال test تاعي الاول، ال test تاعي الاول نقدر Même هادي ما تحتاجش على ما اظن test، parce que ال test رانا كتبناه في ال author، تستينا ال author تاعنا. هنا لازم نبدلو que le type. نشوفو les tests تاعنا رانا ما درناش على ال getter ولا نبدلو que le type هنايا ال author. Voilà، نولي author author، هنا كيف كيف author، هنا كيف كيف author. هادو aussi اللي درنا بيهم le check. هنا change title، هنايا، لكن تاع l'égalité، l'équalité، ما هنا ما تقدرش تصرا هكذا. كيفاش راح نديرو l'égalité dans ce cas؟ اذا لازم نديرو un autre test، نقولو public function it can be compared with others. نكريو an author ونقولو this assert true. لازمنا another author، another، نزيدو نديرو another بنفس الاسم، c'est-à-dire author equals author equals another. هنا اش دار لي error؟ كي بدلت لهيه، كي قاعد نبدل في ال post. نرجعو نبدلو الحاجة. نبدلو بالحاجة أحسن. راه يمشي، لكن علاش هادي؟ هادي ما ماركيتهاش comme test. شفتو هاد علاش مهمة هادي؟ قول له test maintenant، يدير لي error equals. نجي نimplémenter une autre méthode behavior اللي هي equals author، هادي other return this first name equal other first name and. تسمى لازم يكونوا les attributs كاع égaux باش لازم نقولوا راهو vraiment le même auteur. This ولا last name and this biography equal other biography. نديروها من قواس mathématiquement parlant، نديرو هكذا باش يجينا الكود شوية lisible. إذن هكذا لاباس به. درنا لازم c'est la somme d'égalité تاع tous les attributs de l'égalité تاع. Voilà، maintenant راهو جاز. Maintenant نروحو نبدلو عفسة بعفسة. علاش لازم نبدلو في ال post l'auteur؟ نديرو هنا author، هنا وين راه ال author؟ ما عنديش même pas l'attribut author. نقولو ال author، ندير هكذا. نسيي بنتي تعيط مليح، نسيي هذا، إذن هكذا هكذا. هي المهمة هذه is written by، تسمى this author تولي equals author اللي جوزناه، مبقاتش égalité هكذاك. مازالو les erreurs، نشوفو واش هما هاد الأخطاء. Failure, error, failure, publish must be an instance called author. وين راه؟ Test، لازم نبدلو ال test تاعنا. Author فيهم قاع هادو، نقدرو نديرو هكذا test ولي يتبدل author author named بدلنا. واش مازال يقول؟ مازالو مبقاوش كيما كانوا، مازال بعض الأخطاء. قبل راهم كانوا بزاف هذوك الأخطاء، درك راهم نقصو. كيفاش كانوا قبل؟ هاليكم كيفاش كان الآن، ولاو غير هاد شوية هنايا. واش هو الخطأ؟ Change title must be an instance string given at في ال test، toujours في ال test change title. واش ما بدلناش؟ في la comparaison ما بدلناش. هاي ليكم هنا نديرو author، نديرو la variable هادي كيف كيف هنايا. هنا لازم يدير ال exception author named foo bar باش يتبعد لي ال exception. هنا بدلنا is written by، ما عندوش exception، c'est-à-dire نقدر نقولو la référence هادي تاع ال author directement. نغلق القوس. Voilà، normalement هكذا رانا ملاح. Voilà، فهمنا واش درنا، ريفاكتورينا من chaîne de caractères، ريفاكتورينا ولينا نيتيليزيو l'objet author au lieu d'utiliser juste une chaîne de caractères. Même la comparaison تاع l'égalité درنا لها l'encapsulation هنايا. هذه هي تاع ال author. درنا tout ce qui est spec تاع ال author pour le moment edit biographie.